Loke nos a nota tambe ta e ultimo dianan aki ta cu tin un panico pa test na Aruba, cu literalmente tur hende kier bay haci un test pa wak si nan ta positivo of negativo. Nos maneho semper tabata dirigi riba test riba personanan cu tin simptoma. Ora un dokter di cas haci un verwijzing y bisa bo bay test pasobra bo tin e simptomanan cu por tin indicacion cu bo ta positivo pa covid, e ora nos tabata recomenda tur hende pa pa bay test. Ke men tur hende cu no tin simptoma, nos no ta recomenda nan bay test. Si bo ta cuminsa sinti e simptomanan, isola bo mes. Si bo ta sinti e necesidad cu e simptomanan a bira mas, e ora nos ta recomenda bo pa bay test, pasobra mi no ta kere e intencion ta pa henter Aruba bay test. Test naturalmente ta bon, pero e intencion no ta pa tur hende bay haci e test aki. Test solamente si bo tin simptoma y nos ta keda recomenda esaki pa sigui e maneho cu gobierno introduci desde e comienzo, pa test solamente si bo tin simptoma. Si bo no tin simptoma, no tin ningun motibo pa bo bay para den rij y test. Ayera, por ehempel, nos tabata tin mas di 1600 hende cu bay haci nan test. Obviamente, esaki ta bay tin un resultado awe, cu nos ta bay ricibi un gran cantidad di testnan positivo atrobe, cu muy probablemente nos ta bay surpasa mas di 2000 caso activo. Y p'esey nos ta keda recomenda solamente test si bo tin simptoma. Finalmente, mi kier a bisa esaki: mi ta kere nos a confronta varios reto como gobierno, como crisis team, y a caba esaki ta di 5 wave, nos a sa di tuma e decision semper poniendo e balanse entre salud, economia, turismo y tur otro interes cu nos mester tene cuenta cu ne. Un biaha mas nos a trata di manera mas responsabel posibel, pone tur cos den perspectiva, pone tur cos den un bon balansa y tuma e miho decision pa tur hende na riba e pais aki. Mi ta convenci cu nos ta bay surpasa e di 5 ola aki, mi ta convenci cu nos ta bay progresa despues di e di 5 wave aki y cu positivismo nos tin cu habri aña 2022. No ta situacion facil un biaha mas cu gobierno y crisis team ta confrontando. Naturalmente, bo no ta spera cu bo mester bay deal cu asina hopi caso net e dianan festivo di aña, cu tambe un variante cu ta contagia asina lihe. E situacion a presenta, nos lo mester deal cu ne, pero nos tin tur conviccion cu hunto cu nos comunidad cu lo mester tene su mes na reglanan, celebra cu cautela, laba bo man frecuentemente, por mantene distancia, bisti bo mask continuamente, pa asina hunto nos por logra surpasa e di 5 ola aki y habri un aña 2022 cu hopi optimismo y hopi mas positivo. Cu e mensahe ta pa nos comunidad pa cuida bo mes, cuida sigur e grupo di riesgo y tur esnan cu ta bin na remarke pa haya nan booster shot, bay haya bo booster shot mas pronto cu posibel. Nos tin e localidad na Santa Cruz habri, nos ta considerando un localidad pariba di brug tambe, conhuntamente cu e crisis team ya caba nos ta planificando pa scale up e programa di vacunacion, pa busca mas personal, pa nos por duna mas hopi vacuna posibel, pa den luna di februari ya caba nos bisa cu nos a duna henter nos comunidad nos booster shot. Pa awe, mi kier a lag'e te aki y mi kier a pidi comunidad cooperacion pa nos mantene nos mes na tur e reglanan cu nos a bin ta introduciendo desde e comienso di crisis aki.